bagusina ande no mole bwairire bwakire andonsi asore na boranyore boirete na boranyore bokiete mugasogati kera sandonsi asore na ukwanira umugusio minta asore bwenze nara beire ngaki nande ntarachaga igo online ke gatora kwana bera tatu leri natakanda kwanire ngane yemo egoteba ng'a onchire mang'ana omoragori na rutencha ataete mogusiga arocha akarati gatebe abantu mbare bakoria abantu amang'ana abantu mbare bakogotukoria bakominyogoria bakoringoria bagokorera kibaka bakorusia chianga bakoroche igore bosa kere bono kare rende buno omogusi ekemera kia omogusi kere omonto agochira amang'ana gokorenda gwateba keri giasirire enchera rokoro korakerigeria enchera maate bono ekero gwachire gokerigeria enchera maate omoragori ekero agochi gocha bosa omonyanabi ochi korigereria ochi koria oteba omonto iga agochiete amang'ana gake nonche tindochi kende iga iga omogusi agateba onchire mang'ana noe omonyanabi naruta inche ataete omonyanabi na omonto koruta chincha bosa omoragori yaani nachacha gokorakora agoteba gaki oyere mwamoita bosa pi tabwate mang'ana nonde bagusi baminto ira nkong'ora chiera amang'ana roti ira amang'ana ng'ora ira eng'ase ng'ora ekonare ira ebinto ng'ora bikonare takoria abanto amang'ana tagotukoria abanto yaani omaete omonto kobua buna ere bweka emanyete rigo ngeri naetwe kero nabete bosa enamba 12 esukuru nkaigwa rigo ngeri mbekerera amache kare omaete ekero kwagatang'anire esukuru egwakairwe efile gwakerwa na echinkobi rero timaeti nki abana bakoewa toratigera iga abande toraneti korindera ki rende mwokogenda abanto amang'ana igo onchire mang'ana omoragori naruta inche ataete